to. Mayat maggamit si kawil na kunak na niya langit dito kukuain na dito likodan. Anya to bram aya dito. Tatay ka pala nga birbirukan. Luluto ka rag. Nya tama na niluto. Adobaw. Kasano nga yarot nga maluto dayta. Kat nagadayo mat piman kinday jay biggang na ano kanto nga mangan. Relax ka lang nga, Mel. Diyos. Diskarte ka ta, sarili ka diskarte ata. Umbag man ta na panunutam ti agluto ti kasta, nangalaam ti bangaws. Kinakalapa ka, ha? Jay. Di market. Di market. Apay na pang ka di market, kano pa nga na pang ka market. Tatang. Ay, sabi pay nga pay ka amo mo biggang na mabalbalakan sa talagang lakay. Relax ka lang nga, Mel. Kawil mo jayan, tapno matunog. Ay, ampukan. Yakar ko tayo. Win ay, batog mo dito tap na malutaw. Kasta, amo pampanawan, tabakan no itangal ti aso. Relax ka lang nga, Mel, ah. Katamtaman nga pa nagbiag ate, eh. Ata, dubli-dubli mo inom mo. Nalamis atoy. Kada pa itanay nalamis mo lang anay. Han nga nalamis. Kasano ko mga haan kinikamulati ko ana dahi tanay. Duwa pa pag iniinumam. Apay niya karga na di may isa. Namalay, naluto na. Pinas pa nakaluto na. Nga raw. Kajay. Kajay. Mapanagat nga kwan. Balbaliwan ti patanganan niya karga na di basi nga butay. Idanom mo lang, anay. Doon mo lang. Baka linao ka mata ti Jane. Wan, kasi di dyan. Api ngay nga no, malpas ka nga uminom ijin ti buti ngay uminom ka pa itin tapitsel. Nalamis ka rin ito na yung ataw. Yati ka naroon tayo ng nai. So nga hanga nalamis ay.